أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Acara pengajian Yayasan Pondok Pesantren Nurus Sa'adatain Nahdlatul Wathan Gonjong pada hari ini, Sabtu, 3 Mei 2025, akan segera kita mulaikan dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Untuk lebih barokahnya acara kita pada siang hari niki, marilah kita sama-sama membukanya dengan sama-sama melafazkan kalimat Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, Fatihah-Fatihah dan Salatun Nahdhatain dalam hal ini akan dipimpin oleh Dani Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Syukron Jahidin. Kepada beliau kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قراءة الفاتحة لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. لصاحب الحزب والطريقة مولانا بالمدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الأنفناني ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين Kemudian Fatihah yang terakhir kita niatkan untuk guru kita, pimpinan Pondok Pesantren Nurus Sa'adatain Nahdlatul Wathan Gonjong, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Mustamin Hafifi, bersama seluruh keluarga beliau. Mudah-mudahan beliau dan bersama keluarganya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umur beliau. Mudah-mudahan segala apa yang beliau cita-citakan dan rencanakan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. Sekian، والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Selanjutnya, marilah kita ikuti bersama pengajian-pengajian. Pengajian yang pertama dalam hal ini akan langsung disampaikan oleh pimpinan Pondok Pesantren Nurus Sa'adatain Nahdlatul Wathon Gonjong, yakni Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Mustamin Habibi, Lc, S.Kom.I, M.Pd.I. Kepada beliau kami persilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Sahibul Fadilah Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Syukran Jahidin yang sama-sama kita hormati, Ustaz Saprudin selaku koordinator pengajian mingguan kita, yang kita hormati para wali santri, para jamaah, yang tiang hormati niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, jamaah pengajian, hafizakumullah, ayyuhat tullab wat talibat, hafizakumullah. Sebelum kita lanjut, tiang tunas kepada jamaah, ada majuan sekediq. Nggih, niki leq murin kamera niki taoq. Ada saq rapetan idap. Nah, nggih. Ndeq taq bejauqan. Nggih. Lebih-lebih tiang mangkin wah beromboq mate ndang jari empat. Nggih. Jari mun jauq laloq, saru ruen. Nggih. Saq baru dateng, ya silaq. Ada juluan lumbar. Alhamdulillah, tengiring bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo mangkin niki tiang pelungguh sami bau hadir leq dalam pengajian mingguan kita setiap hari Sabtu. Mudah-mudahan kita bisa tetap istiqomah, nggih, sampai akhir hayat. Aden saq enggaq jadi kegiatan te. Ngaji ibadah, ya. Ngaji ibadah. Ndeq lueq laloq waktu-waktu tiang pelungguh sami sia-sia untuk sekedar momot, ya, nganggur, begibah, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan lewat pengajian rutin niki banyak hal yang kita bisa diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lewat asbab pengajian niki, mudah-mudahan hidayah akan terus bertambah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian hafizakumullah. Ya. Pada kesempatan mangkin niki, sebagai mukaddimah pengajian, karena Al-Mukarram dan Bapak Tuan Guru yang kita undang belum hadir di tengah-tengah kita, maka tiang mengawali dengan beberapa hal, al-khisal al-mukaffiratu lidz-dzunub. Ya. Ada berapa hal yang bisa menghapus dosa. Ya. Alhamdulillah, kita agama Islam, agama yang penuh dengan rahmat Allah, ya. Walaupun kita ini adalah umat yang paling terakhir, yang paling kecil, yang paling lemah, ya. Tetapi Allah memberikan kita beberapa keistimewaan, ya, termasuk di antaranya ada kita diberikan penghapus dosa. Allah Maha Tahu bahwa kita ini lemah, kita ini banyak lupa, sehingga banyak sekali berbuat dosa. Tetapi Allah telah memberikan kita kesempatan untuk menghapusnya dengan beberapa perkara, ya, beberapa amalan-amalan, ya. Di antaranya adalah isbaghul wudu. Nggih. Isbaghul wudu. Wudu secara sempurna. Yang dimaksud dengan sempurna di sini melebihi atau melebihkan dari batas-batas, ya, basuhan yang wajib. Ya. Misalnya membasuh muka, ya, supaya ada lebihnya. Walaupun batasnya dari tumbuhnya rambut, ya, dari atas ini sampai dagu kita, nggih, tapi lebihkan supaya kena lebih atas lagi. Ya, biar sampai sini. Ini di bawah dagu ini kita basuh juga. Ini namanya isbagh. Misalnya basuhan tangan sampai siku, ya upayakan di atas siku. Kalau berkumur, ya upayakan supaya lebih dalam lagi terkena oleh air, ya upayakan lebih angkat gitu. Nongaq, ya, nongaq. Itu namanya isbagh. Waktu membasuhkan atau memasukkan air ke dalam hidung, yang disebut dengan istinsyaq, itu upayakan dimasukkan ke batas, ya, di dalamnya itu, ya. Gimana caranya? Ya, harus tangkus. Nah, angkus. Lamun nyerang si ime, den bau. Lamun si ime engkah batas yang bisa kelihatan dari luar itu. Tapi kalau kita, apa bahasa Indonesia ngangkus? Ya. Sedot. Ya. Nah, gitu. Angkus. Jadi kita ambil air, ya. Memang kalau ndak biasa, biasanya kelolosan, kesaruq teh. Ya. Tapi kalau terbiasa, ndak. Gitu. Kemudian istinsyar, ya, kita keluarkan lagi. Ya. Jadi istinsyak, istinsyar. Itu bisa menghapus dosa. Dosa-dosa dari tubuh kita ini, dari yang biasa melakukan dosa itu kan semua yang kena oleh basuhan-basuhan wudu. Kalau di muka kita ini mata, ya, hidung, mulut, telinga, ini sumber-sumber dosa. Nggih. Mata kita banyak melihat hal-hal yang diharamkan. Ndin bau menehan ruan batur peler, nggih. Papahan saq ndeq menarik jaq Engosah mangkin. Iya. Papahan menarik jaq, oi, sai ni ya. Ini mata ini. Ya. Hah? Mata. Jaga mata. Ya. Para tulab. Begitu juga talibat. Jaga pandangan matamu. Begitu juga telinga, banyak mendengar, ya, hal-hal yang kurang pantas untuk didengar. Ya, begitu juga mulut, terutama ini mulut. Mulut ini, ya, daging apa, ada lidah tak bertulang, ya. Macem. Terutama seperti kata Habib dulu itu, terutama ibu-ibu. Karena dia punya kuota untuk bicara itu sampai 12.000. Ya. Kalau laki-laki hanya 9.000. Lueqan lamun ibu-ibu. Nah, dijaga. Kita diberikan, pelungguh sami diberikan keistimewaan oleh Allah, punya kuota bisa sampai 12.000 pakai untuk ibadah, pakai untuk ngaji. Makanya biasanya perempuan lebih rajin kalau menghafal itu, rajin dia. Cuman sayang, kenapa dia terlambat kalau perempuan? Karena banyak halangan. Ya, sering menstruasi, ndak bisa dia ngaji. Ya. Jadi ada plus minus lah Allah berikan kepada kita. Hidung juga begitu, ya, sering mencium. Nah, saq ndeq kanggo tesiruk masih tesiruk bae. Ya. Nah, ini sumber dosa. Dihapus itu. Menggunakan apa? Menggunakan air wudhu kita. Ya, di saat kita angkat air itu, kita tuangkan ke muka kita, "Allahumma bayyid wajhi binurik yauma tabyaddu wujuhu awliyaik." Ya Allah. Itu berganti dia. Yang tadinya banyak kotoran-kotoran, baik yang zahir maupun batin, terhapus oleh air wudhu, dia akan jatuh, berjatuhan, ya. Tangan kita ini paling banyak juga nih mengerjakan dosa ini. Ya, yang melakukan korupsi kan tangan, yang mencuri tangan. Saq girang jeput tanuq batur, apa? Tangan. Girang bejeput. Jeput nasi. Lamun jeput nasi ya kanggo. Ya. Nah, ini basuh dia cepat dengan air wudhu, insya Allah. Itu akan terhapus. Ya. Apa sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yusbighul wudu'a 'abdun illa ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Tidaklah seorang hamba menyempurnakan atau melebihkan basuhan-basuhan wudunya, kecuali itu maka Allah ampuni semua dosa-dosanya yang telah lewat, dan begitu juga dosa yang akan datang. Tuh. Rajin-rajin wudu, terutama santri. Tidak hanya wudu waktu mau sholat. Ya, mau ngaji, janganlah berangkat ngaji kecuali dalam keadaan wudu. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan biqudumikum. Niki lumbar. Allah. Oke, lungguh di tengah. Niki, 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 niki. Niki, niki. Ah, ini hanya perintah niki, perintah. Ya. Lungguh di tengah, tengah. Sila, sila. Ya. Upayakan. Ya, selamat datang, Tuan Guru. Ya. Selalu dalam keadaan wudu. Ini sekarang belum tentu semuanya wudu, ya. Pas sudah sembahyang asar, rata rut keluar itu. Masa ndak bisa tahan wudunya itu? Kalah-kalah dengan toaq. Masih bajang no kuat wudu tu no. Baun sejelo. Dendeq te ngentut-ngentut. Ya, lain lamun tuah toaq jaq ni. Bebo. Mun tuah toaq jaq wah baun ogahan baut. Sekerup. Becat temele meneq, becat temele ngentut. Tuah toaq-toaq jaq. Mele celepus doang. Betul ni, Bebo? Mele celepus. Ya. Yang berikutnya, wa min dzalika ijabatul muadzin. Penghapus dosa yang kedua adalah menjawab azan. Nih anak, para santri, biasakan diri ya. Ya, jangan hanya di depan ustadz baru besar-besar jawab azannya. Ih, papan julun ustadz ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Papan tu pondok entau ja, nazan kembe. Tedoq doh. Malah becorak. Nah, ini. Maka saya sering bilang, kalian tuh belum mandiri, anakku. Nih, para santri, santriwan, santriwati. Belum mandiri kalian. Belum bisa sholat tanpa disuruh. Belum bisa tahajud tanpa dipecut. Belum bisa jawab azan kecuali kalau dekat gurunya. Nah, itu belum mandiri. Ya, upayakan supaya kalian betul-betul mandiri. Supaya nanti kalian di saat sudah selesai di pondok pesantren, kalian mandiri. Tanpa disuruh, tanpa diperintah. Dengan azan spontan langsung dijawab. Langsung dia berhenti, Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, tanpa disuruh. Itu namanya orang yang mandiri. Mudah-mudahan ini, mudah-mudahan kalian akan menjadi orang yang seperti itu. Bertahap, berjenjang, terus pelan-pelan tapi pasti. Asalkan kalian istiqomah. Ya. Nah, jadi azan itu adalah, ya, penghapus dosa. Apa sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Man qala hina yasma'ul muadzin, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin rasula, wa bil islami dina, ghufira lahu dzambuh." Ya. Siapa-siapa yang berdoa dengan doa ini, di saat dia mendengarkan azan, ya, dia bilang, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Ini jarang kita pakai ini, ya. Jarang. Ya. Itu wah, apa ni? Kita selalu pakai, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qa'imah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah, innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ini doa kepada orang tua kita, ini kita tambah deh itu. Setiap selesai doa azan, tambah dengan doa itu. Ya, tambah itu. Ya, cara kita berbakti kepada orang tua. Insya Allah, yang sedang menuntut ilmu dipermudah untuk mendapatkan ilmu. Yang sedang menuntut rizki dipermudah untuk mendapatkan rizki. Ya. Yang berikutnya, wa min dzalika salatut tasabih. Ya. Yang kita sering sebut dengan tasbih. Tasabih itu jamaknya. Ya. Salatut tasbih. Ya. Kenapa dibentuk jamak di sini? Karena memang dalam salat itu banyak tasbih. Banyak tasbih, 300 tasbih yang kita baca di dalam salat. di dalam sholat. Ada enggak di antara santri yang belum bisa sholat tasbih? Coba. Yang sudah bisa sholat tasbih angkat tangan. Aneh. Berarti ndeq maraq tao nih. Yang sudah bisa sholat tasbih angkat tangan. Aneh, sopoq-sopoq ndaraq angkat ime. Allahu Akbar, berarti ndeq naraq tao kena nih. Aneh, aneh. Ya. Saq ninen, sai tao sholat tasbih? Aneh. Ime ye tawaduq atau mule ndeq tao? Ya. Ayo, dengarkan. Saya ulas secara singkat, ya. Gimana cara sholat tasbih? Dengarkan. Yang sudah bisa, mungkin karena tawaduknya, ya sudah, diam saja. Yang belum bisa, perhatikan. Penting. Ini kalian upayakan, kerjakan. Kalau bisa, ya setiap hari. Kalau nggak bisa, sekali seminggu. Ya. Kalau merasa banyak dosa, ya setiap hari. Ya. Tapi kalau nggak mampu, ya paling tidak sekali seminggu. Kalau nggak mampu, Masya Allah. Kalau nggak mampu sekali seminggu, sekali sebulan. Kalau nggak mampu sekali sebulan, sekali. Kalau nggak mampu sekali setahun, terlalu. Kalau santri sekali seumur hidup jaq, terlalu. Ya. Areh Tuan Guru pinter belagu lagu Rhoma. Ya. Kemarin waktu kami mukernas, ada usulan dari salah seorang peserta mukernas, harus ada pelatihan calon tuan guru, katanya. Supaya jangan menjadi tuan guru yang terlalu rata, tanpa ada humor. Jadi demenan saq araq ada humor sekali. Benten ajah tuan guru nu pinaq-pinaq, apa aran, belagu-lagu sekediq. Nah, maraq tuan guru lah. Insyaallah. Iya. Ya. Jadi, salat tasbih itu intinya di dalam gerakan-gerakan salat itu bacaannya tasbih saja. Setelah bacaan yang memang rukun. Tetap dibaca bacaan-bacaan salat itu, tapi nanti ditambah dengan tasbih. Banyaknya 300 kali di dalam empat rakaat. Berapa kali? 300 kali dalam empat rakaat. Berarti dalam serakaat berapa kali? Hah? 75. Ini saya tes matematikanya. Ya. 300 bagi 4, 75. Upayakan ya lebih bagus dua kali salam. Dua rakaat salam, dua rakaat salam. Berarti dalam satu salam berapa tasbih? Hah? 150, 150. Nah, itu dia. Berarti dalam satu rakaat 75 tasbih yang terbagi dalam berbagai gerakan-gerakan salat kita. Waktu berdiri, 15. Ruku, 10. Iktidal, 10. Pire wah? Aduh, ndeq tao matematika. 35. Sujud, 10. Duduk antara dua sujud. Berapa sudah? 55. Sujud kedua, 10. Duduk istirahat, 10. Mbe kenen duduk istirahat? Bangun dari sujud kedua, sebelum naik ke qiyam, ya, sebelum berdiri. Itu namanya duduk dulu, kayak kita mau tahiyat. Nah, itu namanya duduk istirahat. Berapa jadinya? 75. Tuh. Sama sampai akhir. Sampai nanti selesai tahiyat, ya. Itu kaifiat yang pertama. Boleh cara yang kedua. Misalnya kita tidak mau baca di waktu duduk istirahat. Nah, pindahkan dia bacaan itu di waktu kita berdiri menjadi 25. Kita baca 15 sebelum baca Fatihah, 10 setelah baca Fatihah, jadi berapa? 25. Ya, sama, boleh. Ya. Kalau lupa, ada saatnya kita kelupaan, kelolosan. Waktu ni i'tidal, lupaan baca tasbih. Ya. Nanti sempurnakan di waktu sujud. Iya to, anu, bacaan. Ingat pas sujud baru mengingat, ane lupa kebacaan baru waktu i'tidal. Baca di sana. Ya, gitu. Ndeq waktu wah sujud, ane lupa, tulak ke i'tidal. Nah, batal ya. Ndak boleh kita kembali lagi ke i'tidal. Ya, jelas? Itu. Berapa sudah yang menghapus dosa? Ya. Tiga apa empat? Baru tiga ya. Ya, salat tasbih tadi. Ya. من فعلها يغفر له ذنبه أوله وآخره. Siapa yang melakukan salat tasbih diampuni dosa-dosanya, yang awal maupun yang akhir, قديمه وحديثه, yang telah lama maupun yang baru, خطؤه وعمده, baik yang tidak sengaja maupun tidak sengaja, صغيره وكبيره, yang kecil maupun yang besar, سره وعلانيته, dosa yang secara diam-diam atau yang apa, atau yang secara terang-terang. Nah, ya. Mbe kenen terang-terang leq jurun dengan ton gaweq dose. Ya, jurun dengan ton besirukan. Allahu Akbar. Ie ren dose alaniyah. Ya. Uiq ndeq sengaje mate kejoket to. Aru wah mate seni wah aren. No, bejangkongan nine mame. Musaq mame leq muri. Wah bae. Mung ngapong, tu ton kapong. Ini gamain. Aro, wah, dengan ni menyerik-nyerik doang kan. Ya, wah, nah, ie teparan aran dose alaniyah. Mbe kenen dose sirri, sanden pedas. Ya, tedoq-tedoq, ya. Nah, kalau asirri ini banyak sekali, ya Allah. Banyak dosa yang tidak kita lihat, termasuk juga dosa-dosa hati, ya. Takabur, ria, itu namanya dosa sirri, ya. Itu semua akan dihapus kalau kita sholat tasbih, ya. Kayaknya harus dibuatkan ini, Ustaz Sab. Kita kerjakan coba sekali seminggu aja. Ya, jadwalkan hari malam apa gitu. Malam Jumat ya. Selesai hiziban kita sholat tasbih. Ya, Masya Allah, supaya menjadi kebiasaan. Ya, jamaah boleh ikut itu. Ya. Tapi ikut hiziban. Malam Jumat, kalau hiziban tetap malam Jumat itu. Kita hiziban di sini. Araq kelompok yasinan deh. Iya. Baun de jok tingkah de saq yasinan. Iya. Bareng majarin. Nggih. Hiziban keliling kita macet ini. Si lueq santri mau payu ngoneng-ngoneng jaq takut tembatur telai. Lueq lalo. 400 lah. Ntar julu deh ngigis. Ya. Insyaallah coba nanti kita pikir. Nah, kalau tasbih ini coba diprogramkan Ustaz Saprudin, nggih. Malam Jumat ya, malam Jumat kita salat tasbih ya. Atau kalau mau yang lebih pendek, oh tapi kalau malam Senin itu ada khitabah ya. Nah, itu. Tinggal satu aja biar nanti dilanjutkan oleh Al-Mukarram. Apa juga wa min dzalika at-ta'min fi shalah. Mengucapkan amin waktu salat. Ya. Tapi ingat, kalau baca, kalau mengaminkan itu jangan disambung dengan Fatihahnya. Diberikan jeda sedikit. Waladdallin. Amin. Dengan ukuran jedanya itu kita bilang Rabbighfirli. Laguq ndeq boleh-boleh semua Rabbighfirli. Amin. Nah, dalam hati. Amin. Supaya ada jeda. Jangan waladdallin. Amin. Nah, seolah-olah nyambung. Ya. Dipanjangkan amin gitu. Amin. Jangan bilang amin. Oh, ini separuh. Ya. Lamun terawih nu mung enak-enak imam jaq semperak kayak. Amin. Araq to leq Waspuri oneq kadi ketuan. Siapa yang mengimami kalian kalau di Aspuri? Ustadz Amin, none. Iya dan ustadz. Oh, berarti lamun nia jadi imam, dia ngamin side. Dia sama sebut aran ustadz kan. Kan anu apa kan? Mut sebut nama ustadz tu termasuk kurang adab kan. Dia bani kena amin. Waladdallin. Side. Ya. Batal sembahyang terus. Kah bae turut ya. Salah paham laun, iya tek suruh si ustaz. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ammanal imanu fa amminu. Idza ammanal imamu fa amminu fa innal malaikata tuamminu. Faman wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Ya. Jadi kalau imam sudah mengucap, apa namanya, mengucapkan amin, maka ikut mengucapkan amin supaya bertepatan imam amin, kita amin. Kalau bertepatan dengan aminnya malaikat juga, ya. Sesungguhnya malaikat akan ikut mengaminkan, ya. Apa namanya, aminnya imam itu. Siapa-siapa yang bertepatan kata atau ucapan aminnya dengan aminnya malaikat, ya, bertepatan. Nung kena amin malaikat itu pas endah amin. Ya. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Diampuni semua dosa-dosanya yang telah lewat. Makanya jangan anu, jangan langsung gitu, tapi berikan jeda sedikit. Ya. Rabbighfirli. Amin. Iya pas di sana dia mengamin malaikat. Nah, kalau bertepatan, oh, masya Allah. Ya, itu akan menyebabkan dosa-dosa kita terampuni. Sekedar ini, para jamaah, masih banyak hal-hal yang menghapuskan dosa yang telah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita sebagai hambanya. Insya Allah nanti kita lanjutkan. Tanpa mengurangi rasa takzim tiang kepada Al-Mukarram Bapak Tuan Guru, hampura sanakda Tuan Guru. Kebetulan keluarga entang tumben mati. Tumben niki leq Lombas. Inggih, memangkin ba'da asar dia akan dimakamkan dan tiang diharapkan untuk sholat asar di sana. Jadi tiang tunas izin. Laguq kemelenge idap saq jari tuan rumah mu ite kena bejulu sugul. Laguq araq tipen bale endah niki saq endot Tuan Guru Sukron Jahidin nggih. Tiang akan langsung pamit nggih. Nanti pelungguh silahkan lanjutkan, boleh lebih dari waktu asar nggih. Ndeq saq serinih pas bae. Baun liwat-liwat sekediq. Nggih. Biase mun pelinggih jaq ndeq ngantok kanak-kanak ni. Sekedar niki kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sudah kita ikuti bersama pengajian yang pertama oleh guru kita Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Mustamin Habibi. Selanjutnya, mari kita ikuti bersama pengajian yang kedua yang akan disampaikan oleh dan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Hakim As-Saulati. Kepada beliau kami persilakan. Cek. Adeq saq pade dait beliau bekacamata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-qailu fi kitabihil karim. الذي بدأنا بالتعوذ، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang tiang pelinggih sami takzimi, kalih sareng-sareng muliakan dan hormati pun kalih sareng-sareng pelinggih sami tiang doakan. Guru mulia pelungguh pelinggih sami tiang, sebagai alhamdulillah yang selalu senantiasa dengan penuh keikhlasan membimbing pelinggih sami tiang, menasihati pelinggih sami tiang, guru mulia sahibul fadilah wal karamah, dan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Al-Haj Mustamin Hafifi hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Moga-mogi beliau senantiasa selalu dalam keadaan sehat wal afiah, sehat jasmani, ruhani beliau, dan Allah meridai setiap langkah perjuangan beliau. Amin ya rabbal alamin. Guru-guru mulia pelinggih sami tiang, alhamdulillah, pun saq araq leq sebelah kanan tiang, alhamdulillahi wa syukrulillah. Mungkin pelungguh sami akrab kenal pasengan beliau dan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Syukron Nurge. Beliau niki salaq sopoq sahabat tiang saq ndeq nuah mentelah syukur. Tunas ampure, pasengan doang niki Syukron. Ndeq nuah mentelah syukur beliau. Jari, masya Allah, mbe-mbe taoq beliau selalu ne syukur. Tunas ampure, atas montor taoq ne syukur ne, dalem gedeng taoq ne syukur ne, ndeq tebeng medahar siq sebiniqan syukur. Tunas ampure tiang. Moga-mogi beliau sehat wal afiah pun. Nah, dan juga alhamdulillah semeton tiang saq kancan tiang bareng begerompang laeq pete kanduq leq Debok, Ustaz Saprudin. Alhamdulillah. Luar biasa. Ya, kancan tiang begerompang laeq, masya Allah. Pokok nuah begerompang genceng jaq beliau wah meriap. Alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau sehat wal afiah, selalu diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Segenap para masyayikh, para tuan guru, para kiai, para alim ulama, sesepuh pengelingsir, raga mulia, niniq mamiq pangeran, tiang laki bini, santriwan dan santriwati, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah majlis ilmu, laki bini, rahimani wa iyyakumullah. Ngiring sareng-sareng pelungguh pelinggih sami tiang baos syukur saq pulih tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, maidapen teri idap. Nu kelegong. Nah, alhamdulillah. Araq idap tegagah mangkin ja. Baruq januq dalem laloq lain ketelon. Tunas ampura tiang. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ngiring sareng-sareng sami tiang baos syukur saq pulih tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, saq masih titiang titipan terahasiaan icanit, alhamdulillah, nikmat, terutama nikmat sehat. Sehat jasmani, sehat ruhani, sehat jiwa, sehat raga. Sehingga niki jari salaq sopoq asbab pelungguh pelinggih sami tiang sareng-sareng pulih rauh hadir, melungguh melinggih leq majelis mulia niki. Terlebih, alhamdulillah, sopoq nikmat saq luar biasa saq tican tisiq Deside Allah Taala, eleq waktu, detik, menit mangkin niki. Pelinggih sami tiang tekumpulan leq dalem sopoq majelis, majelis ilmu. Entan te saq hadir mangkin niki kenyangke laloq teterimaq ruan harte saq ndeq niniq-iniq tutuq dait ndeq niniq-iniq bis. Ampure. Ilmu niki salaq sopoq niki bekal dait harte te saq tulen. Ndeq niniq ebih, ndeq niniq tutuq, dait ndeq niaq tao kemareqan. En tetep bele bantel pelinggih sami tiang eleq dunie sampe akhirat eraq. Sehingga tiang teringat sopoq sahabat Nabi. Bere-bere pelai. Sahabat niki pelai ojok peken. Bere-bere nyurak, "Woi! Ha. Selapuq saq araq eleq peken. Ni laiq ni," base, ha? Nyurak niki. Ha? Kembe. Astagfirullah. Neneq kaji. Ampura. Kan tiang ceritaq sopoq sahabat. Bere-bere pelai ojok peken, poq nyurak. Ndeq naraq dengan nyurak kene. Hai. Saq aran dengan nyurak nu beleq suare. Delai te. Nah. Pade rapet selapuq. Akhir bih penasaran dengan-dengan saq araq eleq peken niki tiang. Ape jaq araq empoq nyurak nengkerak nengkerik noq dengan seni. Akhir bih selapuq bilin dagangan tanos ampure. Eh, ape jaq araq? Eh, becat aruan. Pade jok masjid, pade jok masjid selapuq. Kembeq nape jaq araq? Nabi nyangke laloq bagi-bagi warisan. Nyangke laloq bagi harte. Isiq Deside Nabi leq dalem masjid pade aruan. Sengaq saq bahasane kene warisan dait harte, ndeq naraq mele kemuriah. Akhir dagangan bih mbili ne, senine nalu rare engke. Pelai selapuqan jok masjid. Demen wah kumpul leq masjid isin peken niki tiang. Nah, selapuq bih melengo. Mbe kan harte saq tebagi siq Nabi? Ajaq doang aran saq baruq nu bareh jaq murah, pelentong-pelanteng bareh jaq. Akhir selapuq entulak malik. Nane jaq ngidap, nane jaq. Ape pe perajaq ke? Side baruq kene Nabi kenyangkan bagi warisan, ternyate ndeq naraq bae warisan saq tebagi siq Nabi. Napi basen beliau? Sante. Napi timaq mude serminan to leq masjid? Ndeq naraq napi-napi. Beras ndeq naraq, emas ndeq naraq, gandum ndeq naraq, teluq ndeq naraq, susu ndeq naraq, kupi ndeq naraq, eteh ndeq naraq, selapuq ndeq naraq. Terus napi endah serminan? Kan Nabi doang kenyangkan bemajelis seto leq masjid. Angkaq ie keneng. Iya basen sahabat, iya angkaq kene engke. Nah, ilmu saq teajahan siq Nabi, iya warisan saq hakiki. Ndeq niniq tao ebih, dait ndeq gemes ini alur areq de. Wajib ndeq tulung bantu bela bantel tiang pelinggih sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai dikatakan al-imanu uryanun. Iman niki tiang, deng bina maraq bebeaq saq baruqn sugul niki telahiran leq bosang inaq. Artine kembe, dengan kelamun baruq sugul leq bosang inaq, araq langsung begamis? Ndeq araq. Ndeq araq dengan kembe lahir mu, masya Allah. Masya Allah. Ndeq naraq. Ampura. Ndeq naraq betelekung, ndeq naraq bekerudung, ndeq naraq bekincu, bepupur, ndeq naraq. Ndeq naraq be-7 Up, be-make up, ndeq naraq macem wah. Pokok dengan saq telahiran eleq niki dalem bosang dengan toaqn, wabil khusus niki pangeran inaq bekelombas. Ndeq naraq jauq pakaian. Jangankan pakaian. Lamun ndeq kaji lebih mendalam secara tasawuf, ndeq naraq bahkan niki orang lahir dari perut ibu membawa nama. Silaq. Araq dengan lahir, Supar lahir, Tati. Ndeq naraq. Ampura, tiang. Ndeq naraq dengan jauq are. Ande bahasa timuq, bahasa Deboq, nah. Sugul lu Hakim, ndeq naraq. Ampura, tiang. Semet wah tie lu Hakim nane sugul, toaq wah, ndeq naraq. Ampura, tiang. Ndaraq dengan jauq name, ndeq naraq dengan niki jauq pakaian. Bahkan ndeq naraq dengan sugul eleq alam rahim, muq langsung cerdas, bere-beren pidato, e ina, e ama. Toaq e doang side laguq toaq taine doang. Ndeq naraq. Ampura, tiang. Kosong. Nah, tulen-tulen kosong. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan keadaan tiang pelinggih leq saq balu lahir niki, ta. Huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum. Dialah Allah dengan segala kebesarannya yang mengeluarkan pelinggih sami tiang dari alam rahim, alam bosang. Kemudian dalam keadaan la ta'lamuna syai'a, kosong, ndeq naraq pewikan te. Tunas ampura agung-agung. Sehingga itulah gambaran iman. Nah, jadi iman itu gambaran seperti anak lahir, anak kecil yang baru lahir. Ndeq naraq pakaian, ndeq naraq hiasan. Tunas ampura, ndeq naraq jauq berdiriun, ndeq naraq beriun, ndeq naraq beteken, ndeq naraq becincin. Ande ni araq badeq kekanak lahir wah becincin, ndeq mbeaq ea, langsung kedemen tenjen, kebluk. Inaq. Ni, inaq de. Badeq ke selapuq niki ibu-ibu, nah. Ndeq naraq jage niki tangen kene sakit melahirkan, lamun langsung jauq emas jaq niki. Ini, ini, ini. Ndeq araq. Laguq ndeq naraq. Ya, tunas ampura. Itulah iman. Jadi iman itu seumpama tadi seperti anak kecil yang baru lahir dari alam rahim. Ndeq naraq jauq pakaian napi juaq. Nah, sedangkan nurga tiang tunas ampura, walibasuhu at-taqwa. Muke demen tuah telahiran ite tepandi, puaq langsung tepasangan kelambi, langsung tepasangan, napi aran saq betali-tali maraq talin kut nu? Ndeq nu saq teleq. Ya? Nggih, araq nampi nyorang tepelekuq, puaq tebebet langsung leq ete, eh. Ha. Ini. Pokok iya wasilah. Ha, langsung pasangan niki kelambi. Masya Allah, ih, tepuk kelambi. Demen tuah umur seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, masya Allah, macam ruan pakaian tebeliangan te. Araq saq gambar Labubu, araq saq gambar kupu-kupu, araq saq gambar dengan kenyengke nyapu, araq saq gambar niki macam pak penghulu, araq saq selapuq bae. Nah, maka itulah iman. Iman juga niki, masya Allah, seperti itu. Maka yang menjadi penyempurna bagi iman itu, sehingga, nah, walibasuhu, pakaian daripada iman niki tang adalah at-taqwa. Taat tiang pelinggih sami. Takwa tiang pelinggih sami. Itulah yang menjadi pakaian daripada iman niki. Tiang tunas ampura. Makanya tiang pelinggih sami selalu teingetan isiq takwa, takwa, takwa. Bahkan, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Siapa mereka orang-orang yang muslimun? Mereka orang-orang yang sempurna ketakwaannya. Makanya ayat sebelumnya mengatakan, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah, bija jari niki ndeq cukup sekedar isiq pasangane kelambi, pasangane selana, rok, londres, berlus, apa jage are. Lebih-lebih ne nine. Masya Allah. Pendaq-pendaq saq penjing-enjing, penjing-enjing, penjing-enjing. Tunas ampura agung-agung. Mikir kareng inaq. Apa siq ke beliangane riun? Kembeqen adeq saq seke solah bijajarin birang-birangen serminan. Mana-mana cincin gamaq. Akhir telpon semaman leq Malaysia. Kak, tiang anak kembeq anak meleq nemas niki, padahal ndeq noh belaku anak niki. Laguq siq anak side meleq nemas. Oh, tekiriman siq semame beli emas. Demi noh beli emas, ih, solah sin serminan bijajari, araq anting-anting, araq malik cincin, araq gelang, seneng. Begitulah iman. Ndeq cukup dengan niki tiang ma dilapisi dengan pakaian takwa, melainkan niki wazinatuhu al-haya. Hiasan daripada ahli iman. Tanda ciri-ciri orang yang sempurna imannya adalah dia akan memiliki rasa malu yang sangat dahsyat besarnya pada dirinya. Malu ojok Allah Ta'ala. Malu ojok sesama. Ampura tiang. Nah, jadi ya ciri-ciri dengan niki sempurna iman, dia akan memiliki rasa malu yang sangat dahsyat. Laguq mangkin ya saq wah mulai telang. Wah mulai nentelang lila seni. Tiang buka Facebook, masya Allah, bere-bere liwat dengan video call, video call, video call, video call. Nah, mame telu kance video call, mu mesaq nine. No, adeq saq tebeng hadiah, hadiah bejoget-joget ngeninten, masya Allah. Ane ke kakak ne, mene anu angke janane ke, lekai ke nane wani ke, ini nah, ampura tiang. Akhir mu lekaq terus cantik, cet, munin. Meni ndak, Allah karim. Ampura. Nah, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Pokok saq tebeng hadiah, padahal eleq Facebook, ampura, rela niki tiang jual topat. Oleh karenanya hadirin, ngelungsur ridha nurge tiang tunas ampura agung-agung. Nah, kenapa semua itu terjadi padahal mereka orang-orang yang mengaku dirinya beriman? Karena al-haya. Malunya yang enggak ada. Nas ampura agung-agung. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wa thamaratuhu, sedangkan buah daripada iman itu adalah al-ilmu, yaitu ilmu. Apa artinya? Tiang pelinggih sami tidak boleh meninggalkan ampura pertama takwa, tidak boleh meninggalkan yang kedua niki tang adalah haya. Nah, kemudian yang ketiga tidak boleh meninggalkan ilmu. Baru tiang pelinggih sami akan sampai kepada puncak keimanan yang hakiki. Nah, jari panjak Deside Allah saq mukmin, mukminat, muslimin, muslimat. Oleh karenanya hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, syukur tiang pelinggih sami, alhamdulillah. Enten saq teican sempat mangkin niki duduk niki karena ilmu dan bersama ahli ilmu. Mudah-mudahan eleq bawon dunia oleq tekumpulan sampai eraq di akhirat di bawah daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma yaliqu bi kamalillah wa kama yaliqu bi kamalihi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lungsur ridha. Tiang tetelpon siq Ustaz Saprudin asar entah tengaji. Mu mangkin niki jam 3 lebih 25 menit, karing 5 menit. Nah, sangkaq tiang sekedar bebaraq. Sekedar tiang bebaraq. Ndeqman, engkaq tedun ndeqman asar. Ampura tiang niki, tiang. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Mun tiang bolot saksian niki ruan himmah semangat pelungguh-pelungguh terutama pangeran-pangeran ibu tang, masya Allah. Alhamdulillah. Terutama mamiq-mamiq, bapak-bapak leq kesempatan mulia mangkin niki. Nah, tunas ampura tiang teringat isiq sopoq daripada ucapan ulama tafsir. Beliau menafsirkan niki tang ayat saq araq leq surah Al-Kahfi, "Wa kana abuhuma saliha." Napi base niki tiang? Wa kana abuhuma saliha. Ternyata basan ulama, ampura tiang, salahul abi wal jaddi sababan li salahil ibni wal mal. Ampura tiang. Nah, baiknya orang tua atau baiknya kakek, tunas ampura, itu sangat berpengaruh terhadap baik buruknya keturunan kita. Tunas ampura. Iya kena iya basan ulama. Nah, salahul abi wal jaddi. Nah, kebaikan daripada orang tua artinya apa? Orang tua yang baik, wanita yang solehah, laki-laki yang saleh, maka akan lahir, nah, anak-anak yang saleh, salehah, hafiz, hafizah, alim, alimah. Nah, berarti yang paling utama yang harus baik siapa? Orang tua. Saq pertama saq harus solah sai? Dengan toaq. Dendeq sekedar tao besuruq doang. Hei, lampaq ke ngaji tu. Iye enten siliq sebini, iye enten siliq bije. Lalo ke ngaji be bejek ke mubareh. Ndeq tao besuruq aran jari kanak kadi laeq poq kemateq muleq dalem tian. Ndeq ningat ije genten saq ngenjen nyengkem begrepetan entu tempun sugun bije. Makaq-makaq nuah beleq sintung siq nomeq henyange. Neneq kaji, masya Allah, ampura. Di situ tempat kesalahan kita. Nah, kita lebih senang tebesuruq. Suruq bijan lalo ngaji, suruq bijan pacu ibadah, suruq bijan pacu sembahyang. Laguq ite jaq, masya Allah, dengan ngaji leq masjid, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sibuk ite jaq apalan lagu. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil. Subhanallah. Gamaq. Dakaq meno. Iye toq kesalahan ite. Kayun tebedoe bije jari saq solah, soleh, taat, manuh. Laguq ite jaq wal iyadzu billah, ndeq sadar jari dengan toaq saq kurang ajar. Ampure agung-agung niki, tiang. Sehingga ampure niki, tiang, wikan de sampun de serminan batako. Berembe-rembe kesolah campuran, lamun congang niki remagan, berembe ruen hasil. Beritut senoh rase tao, bahkan pengasen. Toto njombleng. Karena remagan njombleng. Ampure tiang. Laguq mun solah, remagan mulus, lurus, jaq. Masya Allah. Dakaq lengeq niki kasar bareh niki ruen campuran, solah remagan. Tok tak, tok tak, pok pak pek, serbuk. Solah hasil. Ampure tiang. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, tunas ampure ialah ibarat. Nah, pinaq tejaja niki remagan maraq bunga matahari, maraq bunga matahari ruan potongan. Nah, maraq termos ruan potongan, maraq termos wah ruan hasil. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, yang pun ngiring pelinggih sami tiang lebih-lebih saq jari pangeran laki bini, adeq niki sejalan seirama niki kance pekayunan keinginan kemeleq dah. Tunas ampure. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, kendeq bae abot. Lebih-lebih leq dalam gawe amal soleh. Sekocek-kocek amal soleh ibu, dendeq remehan niki mami bapak, begitu juga santriwan santriwati. Ndaq tebae girang remehan niki. Kenapa? Karena Allah merahasiakan tiga hal dalam tiga perkara. Ada tiga yang menjadi rahasia Allah dalam tiga perkara. Mana tia? Tunas ampure. Nah, innallaha khabba'a thalathan fi thalathin. Allah itu merahasiakan tiga sesuatu dalam tiga sesuatu. Mana dia? Khabba'a ridahu fi ta'atihi. Allah merahasiakan ridhonya di mana? Di dalam ketaatan. No. Oleh karenanya, fala tahqiranna min ta'atihi syai'a, fala'alla ridahu fihi. Dendeq tebae girang remehan ketaatan. Dakaq kocek-kocek. Sebab kembeqne pelinggih sami tiang nenten araq pewikan, bisa jadi ie taoq riden Neneq. Ie taoq keridoan Allah, ndaq tebae remeh-remehan niki tang. Nah, mbe contoh niki tang? Mangkin mantuk de niki leq majelis taklim. Leq tengaq-tengaq perjalanan, empuk de serminan niki tiang sembelahan, kocek maq beleq kungku. Ampoq side alih ya niki, ta? Nah, napi tebaca? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Muteteh nah. Bisa jadi ie jalan te ie pulih ridan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kullu khairin sadaqah, segala sesuatu asalkan itu baik pekerjaannya, lalu kita kerjakan, itu bukan hanya sekedar ketaatan, melainkan tiang pelinggih juga mendapatkan pahala imbalan daripada sedekah. Pahala sedekah sinti tu. Tunas ampure, mupuk deleq pegedengan de niki tiang. Pupuqan de selakian, de pakaian, itu adalah bagian daripada ketaatan. Bisa jadi ie toq redan Neneq. Dendeq tipuh-ipuh. Masya Allah, angkaq jaq letak laloq cawet de kakaq ni. Eh, kenyering kisi, nah. Masya Allah, takaq jaq kenyering, isin jaq ie doang boyaq. Allahu Akbar. Maka hadirin, ndeqman side jaq lain-lain doang. Astagfirullah. Maraq dengan saq ngerti lalo. Nah, oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, itu ketaatan bisa jadi kadang ie taoq tiang pelinggih sami, ie jalan sebab ie pulih ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, fala tahqiranna min ta'atihi syai'a. Dendeq tegirang remehan ketaatan. Ndaq tegirang remehan amal soleh. Dakaq-dakaq kocek. Tunas ampure. Fala'alla ridahu fihi. Bisa jadi ie taoq redan Deside Allah Ta'ala. Saq kedua, nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan apa yang dirahasiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah merahasiakan murkanya. Di mana? Di balik maksiat. Nah, khabba'a sukhtahu, nah, nurga tiang ala maksiati. Allah merahasiakan niki tiang murkanya di balik maksiat. Oleh karenanya, fala tahqiranna min maksiyatihi syai'a. Ndaq tebai girang remehan maksiat. Ndaq tegirang pelinggih sami tiang niki remehan amal lengeq, tunas ampure agung-agung. Sebab kembeq, fala'alla sukhtahu fihi. Karena bisa jadi ie taoq murken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purun bareh niki ndaq tegirang remehan. Aru mai be mai. Ono ne sili no epin. Berberen pungguq penggale, mbe lumbar. Eh, lalo gaet kembang ketujur dengan. Ndeq nuah bebaraq. Gaet engke bae. Oroq ono ne sili ono. Ampure, ndaq bae girang remehan maraq niki ta. Sebab kembeq no, fala'alla sukhtahu fihi, karena bisa jadi ie taoq murkan Allah Ta'ala. Ngiring. Araq dengan kempilin isi kelepuk mauq beleq kubah masjid? Araq? Ndeq naraq. Kocek kelepuk isi kempilin dengan. Artin kembeq? Karena ampure tiang agung-agung. Mungkin sering tiang pelinggih remehan niki tiang maksiat atau kejelekan, ini ie beng telaun niki tiang mauq murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Allah merahasiakan walinya. Di mana? Di balik daripada hambanya. Oleh karenanya, fala tahqiranna ahadan, ndaq tebai girang remehan dengan. Tunas ampure, fala'alla dzalikal wali. Karena bisa jadi mereka adalah orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kanggo remehan dengan. Nah, ndaq remehan dengan, ndaq tegirang serminan dengan kurang. Ingat, selapuq niki manusia jarin te. Saq aran manusia mahallul khata' wan nisyan. Lamun dengan tao gaweq salaq, ite pun endah taon tegaweq salaq. Ye ampoq mut kayun mele jari manusia sempurna, jagaq saq pituq. Ampure. Lamun kayun jari manusia sempurna, pelihara yang tujuh. Kenapa? Karena basen Imamul Ghazali dalam kitab niki, "I'lam anna jami'a a'dha'ika." Ketahuilah dan sadarlah bahwasanya anggota-anggota tubuh yang tiang pelinggih sami bawa leq majelis mulia niki tiang. Pire jauq te? Pire anggota awak mut jauq? Tiang? Pire? Banyak. Uni mut kene banyak, jaq enggis laput tao bejawab. Nah, di antara anggota badan yang tiang pelinggih sami bawa leq majelis niki, araq pituq. Mbe ie saq pituq niki? Penenteng, telinga, lisan, tangan, cokor atau kaki, perut atau bosang, kemaluan atau mantok beduk. Ampure tiang. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, tunas ampure. Nah, niki ie saq harus tejagaq lamun kayun jari manusia sempurna. Ampura. Tejagaq saq pituq niki sebab kembeq naq yang tujuh niki kata Imamul Ghazali, "Satashhadu alaika fi arsatil qiyamah bilisanin dzaliq, ay bilisanin fasih." Karena yang tujuh niki besok dia akan berbicara di hadapan Allah menjadi saksi tiang pelinggih sami, mbe jaq enten tejauq kadu leq dalam irup leq bawon dunia, bilisanin dzaliq, ay bilisanin fasih, dia akan berbicara seperti halnya tiang pelinggih sami saq tao ngeraos isiq lisan sempurna. Iya, nente lemaq. Makanya dalam Al-Quran, "Yauma tashhadu," lemaq niki en dateng sopoq taoq takaq jelo, maka di sanalah akan bersaksi ruan penentang, ruan lisan, dan lain sebagainya. Oleh karenanya, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, gelungsur ridha nurga tiang tunas ampura agung-agung. Kenapa mesti niki tiang yang tujuh? Lantas bagaimana cara tiang pelinggih sami menjaga yang tujuh? Ampura. Nah, tunas ampura agung-agung. Irup te saq sejelo semalam pire jam? 24 jam. Mbe asal saq 24 jam niki? Sejelo 12, kemalem 12. Mbe asal irup te saq 12 jam sejelo? Berasal dari, nah, jumlah huruf la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah kelueq huruf 12. Muhammadun Rasulullah kelueq huruf 12. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, makanya berjumlah 24 huruf hidup kita sehari semalam 24. Nah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lamun tepisah-pisahan niki. La sekeq, ilaha dua, illa telu, Allah empat, Muhammadun lima, Rasulu enam, Allah tujuh. Ampura. Pire jelo dalam seminggu? 7 hari. Artinya apa? Niki yang menjawab semuanya adalah bahwasanya leq dalam irup tiang pelinggih sami saq 24 jam ada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq irup tiang niki. Mbe ruan hak Neneq? Nah, fazkuruni. Pada inget toke ojok aku. Kuat-kuat entene zikir gamaq inget aku. Sebab kembeq naq di antara salaq sopoq cita-cita tiang pelinggih adalah, nah, adeq te saq niki leq dalam irup te niki berada di bawah payung naungan la ilaha illallah, dait eraq kedemet mate berada di atas kendaraan la ilaha illallah. Sebab kelamun ie tegadingan tulak ojok Neneq selamet. Nah, man kana akhiru. Nah, sai-sai eleq akhir hayat. Nah, kemudian dia akhiri dengan ucapan la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nah, oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah. Nah, ie caren tiang pelinggih sami sucian niki saq pituq niki. Tentu sekali dengan memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama yang lain berpendapat nurga ngelungsur ridha. Sebelum tiang pelinggih sami mensucikan yang tujuh, harus tiang pelinggih sami juga mensucikan yang keseluruhan anggota zahir tiang pelinggih niki tiang. Oleh ulun sampai cokor. Berembe cara tesucian, tunas ampura agung-agung. Di antaranya adalah sampun tersebut niki siq guru mulia pelinggih sami. Lamun terkena niki tiang siq hadas besar, tesucian siq mandi. Lamun terkena hadas kecil, tesucian siq wudu. Ie care ente. Nah, kemudian niki tiang. Sedangkan tunas ampura, di samping tesucian niki secara umum anggota tubuh tiang pelinggih sami yang zahir, maka jangan lupa juga sucikan anggota tubuh yang tujuh tadi. Sebab kembeq nah, saq pituq niki kadangkala uwah solah taoq tekadu. Kadangkala uwah lengeq taoq tekadu. Silaq bae. Kadang ndeq sadar. Mangkin tengaji. Ndaq girang pade saling raosan, ndaq pade girang saling pelenge, ndaq pade girang saling gibahan, ndaq girang pade saling rumpi, mangkin tengaji. Bareh mun tuan tune leq ete, kenyenye nentuan saq kocek tenun, coba kenyering gisi. Wah, njaq lupa. Ya ampun, kadang kala niki, lisan niki ndeq betolang laguq lebih merang niki tang uliq ladik. Lebih merang daripada parang. Ampure tiang agung-agung. Onyaq-onyaq. Banyak orang hebat. Nah, salah satu faktornya adalah lisan. Tapi banyak juga orang yang gugur, orang yang hina, salah satu faktornya adalah lisan. Buktinya mana? Iblis. Nah, sombongan diri. Nah, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Gara-gara sombong isiq ucapan. Nah, oleh karenanya hadirin, nah, dia menjadi orang yang dihinakan oleh Allah sampai hari kiamat. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nurge yang pun dijaga niki saq pituq. Penyerminan, kelamun kenyangke leq majelis taklim, andeq milu ngaji. Milu ngaji endah niki penenteng. Berembe caren milu ngaji? Anden tegadingan kitab santri-santri, serminan kitab deh. Serminan buku, enten, atau minimal serminan niki guru-guru ente yang ada di depan, menu pahale doang, tehitung sodakoh endah niki, ta? Tunas ampure agung-agung. Nah, bahkan adeq saq tetep berpahala berembe enten. Bedoen trik niki, ta. Tiang bolot sopoq kitab, adeq saq berpahala. Nah, ternyata ndeq tepe melong doang enten seriuan alim ulama meni. Melong. Laguq berembe enten. Nah, demen serminan seberaq, nunduk terus. Terus maraq niki tu. Laguq adeq naraq jaraq meni, pet nunduk dendeq meni doang enten. Masya Allah. Nah, oleh karenanya hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lungsur ridha nurge tiang tunas ampure agung-agung. Nah, iye care niki, ya. Iye care pelihara. Nah, di antaranya juga cara sucian niki tang adalah bikasratil istighfar. Lueq-lueq entet istighfar. Tunas ampure. Kentok beduit kadang wah solah mut dengah, kadang wah lengeq mut pirengan. Lisan beduit kadang wah solah mut ucap, kadang wah lengeq mut ucap. Pegadingan beduit kadang wah solah mut demak, kadang wah lengeq mut dedure, tunas ampure. Bosang beduit kadang wah halal tame, wah syubhat jari isinan. Kemudian cokor beduit kadang kala wah solah pelumbaran te, wah lengeq niki lai lamper te. Kemaluan kadang kala wah solah tipaq toloq, kadang kala rase lain ngambang. Ampure tiang. Jaga. Masya Allah. Terutama mangkin niki maraq basen beliau. Lueq film walet. Eh, walet apa? Walid. Walet. Nggih. Masya Allah. Nah, iya wah kembeq salah sopoq penyebab nah ndeq encere jaga kemaluan. Beng engke rase lai lalo lamper ngelining ngelamang. Ngampure ta. Rase lai ngelining ngelamang kemaluan entau bendeq. Iya salah sopoq niki tiang penyebab nah. Emang tao rase lain? Tao nan. Berembe care nan niki? Ndeq nepe lampaq membeletik rase lain mejunjung. Ndeq. Maksud niki tang adalah tegambaran tisiq Nabi waktu Mi'raj. Araq sopoq dengan. Lueq makanan nu maiq-maiq, manuk panggang, sampi panggang, bebek paeng, selapuq pokok nu maiq. Laguq kembeq mpileq bangke niki, ie saq mung kelorang. Padahal araq engkanduq maiq leq julu, makanan saq maiq-maiq, laguq lebih memilih bangke niki ie mun daharan. Kembeq, napi penyebab? Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah beliau niki tang beketuan tipaq, nah, malaikat niki, malaikat Jibril, ie gambaran dengan bedoe senine semame saq halal, laguq rase lain lalo boye kaputan. Ngampure, ya. Bedoe senine saq halal laguq rase lain jemput kaputan. Mbe kenen senine saq halal jaq alur areq engke bebalu jaq ie pade lalo ndure ganggam. Padahal masih bedoe semame dengan. Masya Allah. Ie to salat endah ite leq Lombok. Demen tebilin jok Malaysia bebalu nimparan. Ento beq baran dengan, telu midang embe. Kan araq balu leq te. Padahal masih naraq semame dengan. Wal iyadzu billah. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lungsur ridho nurge tiang tunas ampure, jaga gamaq saq pitu, kemudian sucian gamaq saq pitu. Nah, cara adalah salah sopoq basen ulama, telueq-lueq gamaq ucap istighfar. Selanjut, ndaq telupaq sucian endah atin. Ampure, ndaq tegamaq lupaq sucian atin. Sebab kembeq? Ate niki ibarat aiq. Ate niki tang ibarat isi, sedangkan awak niki ibarat takaq. Adeq saq solah bae takaq dait isin baruq kelebet. Ngiring bae niki. Solah takaq no. Laguq niki saq jari isien aiq kelepuk kayun ndeq inem. Ndeq tegemes. Ampure tiang. Ambon solah lendongan. Laguq nu ulet isien kayun ndeq kelor. Ndeq tegemes. Tunas ampure. Atau sebalik niki tiang. Solah aiq niki isien. Laguq subhanallah, tai bebek siq perikak boton niki, tang kayun ndeq inem. Ndeq. Adeq solah bae niki tiang, luah dalem, takaq isien. Lamun nah solah maraq niki tiang, insyaallah tiang pelinggih sami pun et solah et mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno endah. Mangkin kenyeke laloq tiang pelinggih sami jalanin proses untuk tiang pelinggih sami yaq pesolah jasmani, pesolah daripada ruhani. Pesolah ruan peragaian zahir, pesolah ruan batin te. Adeq saq dendeq sekedar niki zahir te doang, mbin besongkoq, mbin te begamis, mbin te kadu sorban, laguq 082. Bekecopong sekedar jari rua. Adeq saq 081 muq kedemet bekecopong muq adeq jari dengan pacu. Ampure tiang. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, saq terakhir nurge tiang. Nah, meskipun wah sampun liwat jaoq liq liwat niki acara halal bihalal, laguq nenten man dewek niki tang tunas ampure agung-agung. Aran tejaq niki tang araq bae tutur kata bahasen te saq niki kurang baik. Tunas ampure leq penilaian raga-raga mulia pelungguh sami, maka dewek ucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin. Mudah-mudahan selapuqat jari panjak Deside Allah yang aidin. Napi kenan aidin? Orang-orang yang kembali disucikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal maqbulin, dan orang-orang yang didengar munajatnya oleh Allah, dikabulkan segala doanya oleh Allah, cita-citanya. Dan nurga tiang, mudah-mudahan tiang pelinggih sami dijadikan oleh Allah menjadi orang yang faizin, orang-orang yang sukses, berhasil dunia wal akhirah. Yang pun temanikan siq Nabi, "Fala taqata'u," dendeq pada girang saling putusan tali silaturrahim. "Wala tadabaru," ndaq pada girang saling temuriq, saling pelengeq, saling jatuhan. "Wala taghadabu," ndaq pada girang saling omeh enyang, saling meriqan, pada saling maaf-maafan. "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Adeq tetep jari manusie panjak Allah Ta'ala saq tetep bersaudara. Lebih-lebih tiang maraq niki, murid kance guru, guru dait murid. Nah, saq bini kance laki, saq laki kance bini, adeq tetep saling solah, adeq tetep saling bagusan, ndaq tepade saling pelengeq. Niruan tore ampure tang sekeq kasur tot tindoq, laguq aten jaq seling kerumunan. Kebais ndinah be mandi embung kelelek kene. Ndeq jaq ucap ini laguq ate nen. Tunas ampure, adeq saq bareng maraq enten saq besopoq awak, ie enten besopoq ate ente. Saq bini ndaq tegirang niki tiang malu-malu niki tiang lile-lile tunas maaf jok selakian. Saq laki pun menu, mai ariq minta maaf, oke. Nggih kakaq, timaq araq salaq ke menu. Araq nari, ndeq inget te menu. Ndeq tang inget te kakaq, subhanallah. Malem Jumat saq juluan ndeq de inget te. Kembeq ne, tiang jaq ie doang muq inget ariq. Gamaq inaq, ente ne saq lawan malem Jumat saq julu. Berembe jaq ente kelawan mau timaq kakaq malem Jumat saq julu. Maraq ibarat gamaq ariq tunas ampure agung-agung niki tang. Nah, bau tapung eleq keranji kelaq udang sedaq romot. Demen keq kapung mojaq pelaine laguq demen ketunggang mojaq momot. Masya Allah. Neneq kaji. Tunas ampure. Ie jage benge tersinggung, tunas ampure niki tang. Nah, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sudah kita ikuti bersama pengajian yang kedua tadi oleh Dana Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Hakim, nggih. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa kita amalkan, nggih. Mun ariq-ariq, adik-adik, anak-anakku, ya, diterima, ya. Tapi kalau ada unsur-unsur jaq lemaq, tamalan, belum waktunya, ya. Oke, jadi kita akhiri acara kita ini dengan sama-sama membaca doa pusaka yang akan dipimpin oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Syukran Jahidin sambil kita beramal. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، صحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء هامر شوى معادي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وأروت على معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت وأروت الجيش بماء هامر، على معاشي ومعادي، وعلى وباطني وظاهري. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sekian, والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dengan berakhirnya